trëfft scho da ganz gutt. Jo, ech fannen, an ech sinn net alleng hei am Land, Verméigenssteier op Betriber keng gutt Saach, ganz allgemeng. D'Chambre de Commerce seet, et wier en impôt anti-économique par nature, parce qu'il constitue en réalité un important désavantage concurrentiel pour le Luxembourg, seet d'Chambre de Commerce. Jo, natierlech kann een se net einfach ofschafen. Et muss een och en Impôt commercial communal ofschafen, well mer eise Clienten dat net erkläert kréien. Et muss een dat integréieren an eng Gesamtsteier. Mee dat ass elo eng Fro vun der Steierreform an dat ass haut net den Débat. Haut ass den Débat deen vum Erofsetzen, an mat allem aneren vum Gesetzesprojet si mer d'accord, vum Erofsetze vun der Verméigenssteier op Betriber, fir déi, déi iwwer 500 Milliounen hu vun 0,5 op 0,05. Den Här Mosar huet sech erstaunt gewisen, datt hei eng gewëssen Urgence geherrscht hätt. Dee Projet wier erakomm den 13 Oktober, den 12 eeleften ass en eréischt an d'Kommissioun verwise ginn, haut schonn debattéiere mer driwwer. Ech sinn ëmmer erëm erstaunt, wéi séier Projeten hei kënnen an d'Chamber kommen. Ech ginn Iech elo gläich e klengt Beispill an da verstitt Der d'Urgence, Här Mosar a léif Kollegen, da verstitt Der se. Här Fayot, Dir behaapt, hei géif e bëllegen Amalgam gemaach ginn an dat, wat den Här Mosar gesot hätt, wier waarm Loft. Fir d'éischt zum bëllegen Amalgam, deen Der mengem Parteifrënd Gaston Gibéryen virgehäit. Jo, eng Firma, eng Société patrimoniale gehéiert enger Famill. Do gëtt et Beispiller genuch, mir brauchen hei keng opzezielen. A wann eng Famill vun hirer Firma haut, an ech maachen Iech elo gläich e chiffréiert Beispill, Pièces à l'appui. Eng Famill, déi haut 10 Milliounen Dividende kritt, am Mä 20 Milliounen Dividende kritt, dank Ärer Reform, déi Der haut hei duerchsetzt, dann huet déi Famill 10 Millioune méi. An dat ass kee bëllegen Amalgam an dat ass keng waarm Loft, dat ass Chiffres à l'appui. Här President, ech ginn Iech hei den déposéierten, um Registre de commerce déposéierte Bilan vun enger SARL, déi ech als Titre d'exemple huelen, an ech wier frou, wann Der dee kinnt verdeelen. Déi SARL huet 2014, Bon, de Minister huet eis gesot, et sinn nëmmen e puer Firmen, et sinn der méi wéi 6. Mir wëssen, et sinn der 7 oder sinn der 17 oder sinn der 700. Ech hunn einfach eng erausgesicht. An déi eng hat op den 31. Dezember 2014 eng Bilanzzomm vun 8.906 Milliounen. Wa mer do ewechzielen, wat se u Liabilities hat als Scholden, well 8,9 Milliarden oder 8.906 Milliounen Euro, net Lira. Wa mer ofhalen, wat se als Scholden haten, komme mer op eng Fortune nette, an dat ass jo d'Besteierungsgrondlag an dësem Gesetz, vun nëmme 5.998 Milliounen, komme mir soe ronn 6 Milliarde Frang. Jo, Euro, Euro, natierlech Euro. D'Berechnungsgrondlag vun der Verméigens, nee, dat sinn hir Liabilities. Also ass d'Berechnungsgrondlag vun dëser Steier 2.900 Milliounen. Dann huele mer 500 Milliounen ewech, well dat ass jo déi Tranche, wou se besteiert gi wéi all déi aner. Da bleiwen 2.400. an 8 Milliounen 31.905 Frang, op déi se an Zukunft net méi 0,5 bezuelen, dat wieren 12 Milliounen, mee an Zukunft 0,05, an dat sinn 1,2 Milliounen. Den Delta, de Benefice fir déi Gesellschaft ab éischte Januar 2016, wann dat sozialistescht Gesetz hei a Kraaft trëtt, si ganz genau 10,8 Milliounen. Dat heescht, déi Firma, déi d'lescht Jar Dividende bezuelt huet, vu ronn 10 Milliounen bezuelt dann Dividende vu ronn 20 Milliounen. Déi Firma, ma jo natierlech, Här Gibéryen, ëmmer gären. Gehéiert déi Firma enger Famill? Ma jo, selbstverständlech, déi Firma huet eng eenzeg. Ech hat gemengt, et wier keng räich Famill. Nee, nee, déi Firma huet en eenzegen Associé, dat geet och aus dem Registre de Commerce. Här Reding huet d'Wuert. Ech hat mech gefrot, ob ech däerf eng Fro stellen. Ech äntweren, ech äntwere ganz gär. Ech äntwere ganz gären dem Här Gibéryen an och all deenen anere Leit, déi bestëmmt interesséiert nolauschteren. Déi Firma heescht Delfin a gehéiert der Famill Del Vecchio, déi Firma, déi Luxair iwwerholl huet, 13 Prozent fir 30 Milliounen oder 40 Milliounen, mir wëssen et jo net genau. De Lëtzebuerger Staat huet e Portage gemaach iwwer 30. Déi Famill kritt d'Luxair geschenkt mat engem Steiergeschenk alleng op déi éischt dräi Joer, mat deem wat Der haut hei stëmmt. Ech soen Iech Merci. Voilà. Sou, elo ass et um Här Berger. An dat ass keen Amalgam, dat ass keng Bad-Loss, dat ass Realitéit. Ech froen just d'Chamber hei, fir näischt Falsches ze maachen, wann ech der Demande vum Här Reding nokommen an dat heite verdeelen, verstoussen ech net géint d'Steiergeheimnis. Här President, ech hunn dat dote vum Registre de commerce. Also, ech. Registre de commerce. Also ech, ech giff, ech giff proposéieren, et un d'Fraktiounscheffen ze ginn. Also ech proposéieren et un d'Fraktioun, Kolleeginnen, Kolleegen, ech proposéieren et elo an dëser Phas un d'Fraktiounscheffe weiderzeginn, da kënnen déi decidéieren, wat se dermat, wat se dermat maachen.